England 2 Norway 1 FIFA World Cup TT nimina ka riek na khanin halina ka chana amaro chu England te hi an chak ka ring ka te rin lok ang ngei khanin England te hi an chak ta chuanin England ta na player poimo ber chu Bellingham ani ang Harry Kane hi lawin ti hagan ring lok vele a dik vele lo maya amaro chu controversy soi neu neu avatam ve ka tinge halina kha thil pa kha ni na pass mai lo nga tinge an substitute dei nga tinge lak chhuat dei chuan Bellingham en voi hi a pet goal Chalutuk, lompui lutuk, amara tu soi neu vatam ve. England hian chakan phureng em. Tin Norway lampang ina voi khat an pet goal kha. Ngatinge VAR no khanin an phalo sakle kha kha aferem ti kha. He video hinin kan ron ri kan ron soi zaw main. He kan en hau photang o. KR Institute of Hotel Management Dinthar is also on Hotel Management 3 months course ahong le tae KR Institute a hian Hotel Management chungchang theory le practical training kalpui ania student chu hotel industry na an tho theina hands on training pack ani students confidence le communication skills ti changthun nan soft skills personality development interview preparation mai baka English le Hindi language training kan pedel boka study material le uniform kan pedel bok ani hospitality industry am hasona thane turin KR Institute of Hotel Management na admission grant che free admission ani si ta tamlo wangin kalphasa du sak ani ang posong pastin kumsong pare ta tang kumsong ni pare din kartan zir thei ani Oh Hotel Management 3 month certificate course zir du suanin ino bechau donia ama sabera zonin Jude Bellingham bon lutuk bravo mo bon lutuk ama hi han en thuak phei zon mo Frank de chon soi top chon han en thuak phei zonin nata hi ang reu ka tia mi pa ma ni la a mai phang vele dikkat khop mai ni mei chi na an star ron lui na san hi ka hriat thiam pui khop mai jeu di kha ka amma sabera zonin kan soi du ani pot mai na ti chuan ni zana hani na khel tha khop mai a goal a thuna te kha controversy lo ma a khel tha khop mai ani England kha ni Norway te kha mo hey an vat ne over an vat dominate le ti soi tur kha chu om lawa amaro chu kan soi thei pakha da chu Bellingham hian in England te chak lo hi a phal thot lawa chu wang chuan this time it might really be coming home. It is coming home. Tin ti to ha. So Bellingham hian in England te hi chak lo ha phal lo hrim hrim England te hian in an dominate chu kan ti chuang lo wa Bellingham hi a khel tha khop mai fa kha phu khop mai ani Bellingham alang sara a teammate lui Dortmund a teammate lui ni thin to the Manchester City striker Norway striker ni ta Halena an lang sar lo khop mai a Halena kha hi kan enang Halena hi mo alan sarve theina tur hi a thian pa a teammate Alexander Sorloth hian in an pass lo peka lo mole awa han poi hey in huem heta hian in bola chang he pa hian han stop zeu se he pa hian mo Halena tan hian through ball emo han pe se 2v1 ani football a chuan 2 versus 1 a chuan in atlang point an pet goal ngei an pet goal ngei han en maula mo thi ti khian ki pass bai tur ani pass se chumo game zong hi adang ve kanga voina kan riek tur po hi kan ki te po hi danga kan thu soi tur te po hi dangang amaro chu in la hero vea lan sar kha du vea mo a poi lu tu kan hi a Instagram post a page one in like a in ama huat na comment atam zok ni in ka ria ni hepa Alexander Sorloth a kauna hilmo ki ti khiana tia ki avahan ha thak tak Halena inilo nangma awangin antla mo hei chu kan soi sol kher lawang thi pa wang khian mo a chemuang trai ro pui si Ronaldo lo ve khop Halen kha han pa se chu goal chiang tur sanga nga yani chu wang chuanin mitam takin Alexander Sorloth ke an dem ron ngoi mai ani an horon ngoi to mai ni tuna hian game adang lambek hi la pet per zui helai hianin a engel dang deuh hlek hen en leila hi an in huem soi vak ngai na amlo pass ve mai ki Halena po hi pet to chi atiani Halena khian mo miso pa chu ni se pet to chi ta i pass to chi tiang mo a chiang lu to ka ni amaro chu khi a hoi chuak lo rim Messi te Ronaldo te hi chumo te an dribble la pet goal an tum te po hian in ball chon en tho amaro chu an hoi chuak ve zeu thin ani khi chu hey ka khal dan te rai khi mo a chut lu tu ka thapa ka ron soi sel lok du ani ti chuan
adot le chuanin không à hemi hi he thi la hi Norway informing match officials that England's goal was a result of ball hitting the camera cable. Goal should be cancelled. Hi antini Bellingham na pet goal amaro chu heti chu a controversial khop maya mase FIFA lampang hianin soifia an ron pe chuak le to a ta zonin kumina FIFA bola hianin sensor omani chu mi sensor chuanin hei min bolan to te khatiang an lo pet ang si de kha khami kha a lo track vekani khitianga ball am pe chuak hian pe chuak ta tero ta hianin cable kha a full waniang ball a sensor om khanin engma detected lo kita cable om kha chu han fu chu ni se ti han an vibrate ang se thiam em han se thiam em kha to han sensor han lo detect turani kha a detect lo ti FIFA lampang hanin an ron soi chiang to ro pui mai sia ti khianin England lampang in ball an changa hi eng po chu ni se thil theng to ne soi thei om lawa England an chak pon phu jok a chan chu mo a statistics te hian en le ta zuai la hei match statistics a po hian England te hi Norway ai han that fal big na over chu om lo ma se Norway ai chon an thathet tho a possession at po England 53% voisom pali England han peta voisom patum Norway na ne tema chuanin shots on goal England voiriat Norway voinga chu wang chuanin a match statistics han en thuak po hianin England hi chuanin chete chuanin advantage chu Norway ai chuanin an nei shrim ani mo ti chuan mi han en le lokina where is it khong e hei mo kiting hianin an han pet goal ta khania phea ti khian Bellingham khalpe goal kha ni mai mo Bellingham khan ron pet goal ta ni finishing chu thakop mai Bellingham hi chu mo soi tong khanin England hin an dominate kher lawa amaro chu Norway hi an chaka hi ka phallo ti ril rupu ni om han Bellingham hi a khelani ti chuan Norway te pemo fakan phu ve tho an chaklo na chu fakan phu khop mai an khel thalatuk an defense po a khong tha a solid khop mai amaro chu ti sol pal neu angkha an nei lo thei lawa ti chuan in he thi la hi virtual assistant referee hianin phal sak talo tat mai ni Norway lampang goal hi mo hey ti khen hey hi anin nor reng he mi te phan hi mo hey halen ale he lai England player hi khalaya an nor lu tak kha chu England player hi chu acting chu thiam ve de wani a tlu der chu ka ti chuang lawa amaro chu halena na hatianga an nem atlan san don ti a hriat ve le khan khatianga an nem pa khanin an tlu topa mo ti chuan halena hi alien zok boxi apalian zok boxia a defender nem tu hi apate zok boxia referee te hian mo decision an siam reng hian thutluk na an siam reng hianin khitiang ang situation a phei chuan apalian zok ale achak zok anga an ngai hi an du saklo tang pui hei football a chawani lawa NBA te pon ani chiang khop mai ni NBA hi basketball ate po hian mo entira tlem palian deuh hlek le pate deuh hlek lo in chu ta se khata khanin achak zok alian zok apalian zok a sek zok ang chi te kha referee hianin an du sak lo deuh shet thin hianin alanga chu thila chu tu na hianin football a hianin ka mu ve ka ti lo thei lawani ti khian ania ti khanin Norway lampang khanan han pet goal ta amaro chu he England lampang hian an complain na virtual assistant referee te neng khanin referee te khan thutlu na han siam ta chu wan sonin goal kha an cancel ta ani goal cancel engma omlo ta se heba Alexander Sorloth ta hianin englo halena hi pass ta box e chu Norway khi 3-2 emo chuanin an chak thei mai thei ani amaro chu VAR a to atuna chuan halina khanin a lo nem ve deuh boka mo chu wang chuan goal an cancela khipa khenin halena a pass du lo boka chu wang chuanin England 2-1 in chaka halena kha an substitute na chan kha an coach khan ron soya he has a dead leg ti takhi mizo tron kan le thiam lawa amaro chu halena hi achaw tong khong to ani atlan thei to lo amadi to wa substitute to tur kan ni amaro chu kan substitute har mai jok kan thak har mai jok tiang hanin an coach khan ron soi ani
coach po hi mi tam takin an social sa khop maya halenan world cup a hianin goal voi sari akhung to anga tinge goal kan mamo line in lak chu nya an chu chal na sa em mai ani amaro chu coach chuan in dikhan thatak khanin aron soi veya ti chuan kema conclusion a chuan Norway te pan fakan khu an phu khop maya England te an dominate over lo amaro chu Bellingham an England hi ka chak lo tir thelan kan chak ngei ngei turani te Bellingham a moments of brilliance no moments of brilliance kha England hian in an chortang kai view ni in ka ria England hi Norway ai chuan in an khel thashet jok ni in ka ria a ti chuan in adang le a chuan in han soi tur em om chuang lo amaro chu England hian in Argentina an fa chondon in alanga dor le helmo puidon khop mai hi chu video da kan ri ka England versus Argentina hi chu bo hi chun England ka chandon ani England versus Argentina hi chun video da kan ri don ne khati zong kha tun chu mata na kan han ri ka kan han soi zau thei ani halena ka chana amaro chu England te an chak ka ringa an chak ta nge ani video la in mule theu don ne chonin thil han fair lo lutuk om ang han ke chonin ka hrelem lawe ti ha kan ron soi tel pok ange video la in mule theu don ne